Алиш-веришдин, тижаратдин тарсар давамарзава, إن شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Чна вун алемриз анжах рагьмет яз ракъурнавайди я. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз ракъурнавай рагьмет я. ГьикӀ Аллагь Тааладиз мукьвал жедатӀа, ибадатар чириз, ва гьикӀ инсанрихъ галаз адалатлу жедатӀа, муамала чириз, яни инсанрихъ галаз жезвай алакъаяр, алиш-вериш, тижарат, гьалал кеспи, ва Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдихъ галаз ракъурнавай Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва чаз: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Пайгъамбарриз лугьузва: Эй зи элчияр, михьи, пак, гьалал шейэрикайни ва салигь амалар ая. Салигь амалар лагьайла, Аллагь патал халис рикӀив ва пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурайвал. Маса аятда лагьанва: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Эй иман гъанвайбур, куьне сада садан мал-девлет батӀил рекьел немир. Маса аятда лагьанва: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Эй иман гъанвайбур, чна квез ризкьи яз ракъурнавай михьи, пак, гьалал шейэрикайни ва Аллагь Тааладиз шукур ая. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Гьакъикъатда Аллагь Таала нукьсансуз, пакди я ва ада анжах пак, михьи амалар кьабулзавайди я. Яни халис рикӀив ва анжах пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурайвал. Ва гьакӀни лугьузва пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن أربع. Къиямат юкъуз бендедин кӀвачер чкадилай юзурдач та кьуд шейиникай хабар кьадалди. Ганвай уьмуьрдикай ва гьакӀни ганвай беден гьикӀ яшамиш хьанатӀа, жаванвал, чуьз харжнатӀа и къуват, ва гьакӀни ганвай мал-девлетдикай, а мал-девлет гьикӀ кӀватӀнаватӀа, гьикӀ кеспивалнаватӀа ва гьиниз харжнаватӀа, яни Аллагь Тааладин тӀаатдиз ва яки асивилиз, гьалал рекьел кӀватӀнани, гьарам рекьел кӀватӀнани, ва Аллагь Таалади ганвай илим вуч амалнатӀа. Имам Тирмизи, Агьмада риваятнава. Лугьузва пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: يا كعب بن عجرة، إنه لا يربو لحم نبت من سحت إلا كانت النار أولى به. Сагьабадиз лугьузва: Я Каъб, гьарамдал чӀехи хьанвай як женнетдиз фидай туш, адан чка жегьеннемдин цӀай я, Аллагьди вичи хуьрай. Фикир це, стхаяр, гьина къазанмишзаватӀа чаз чир хьана кӀанзава, чи дин чир хьана кӀанзава, чизвач лугьун уьзуьр туш, ва гьакӀни чир хьухь. Мал-девлет пара хьун ваъ, берекатдиз килиг. Ва гьакӀни чир хьана кӀанда муамилайрин. Асул тижаратдин, алиш-веришдин гьалал я, вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: وأحل الله البيع. Аллагь Таалади квез алиш-вериш, тижарат гьалаларнава. Яни са вуч ятӀани, са ни ятӀани гьарам лугьузва хьайитӀа, субут гьа инсанди гъана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа асул вуч тир? Гьалал я. Бязи къайдаяр, асулар ава Аллагь Таалади къадагъа авунвай, гьабур я чна, إن شاء الله, чирда, гьарамдиз ават тавун патал, кеспи гьалал хьун патал. Къе чна, إن شاء الله, ирид асул чирда. Сад лагьайди, алиш-веришдин асул гьалал я. Кьвед лагьайди, зулум тахьурай. Пуд лагьайди, риба тахьурай. Кьуд лагьайди, гъарар тахьурай. Алиш-веришда кьиляйни ва эхирдайни ачух-ашкар хьурай. Вад лагьайди, мейсир тахьурай, яни къумар. Кьве касди ва яки гьадалай пара арадал пул вегьена, вуж гъалиб хьайитӀа, пул гьаданди лугьуз. Ругуд лагьайди, таб тахьурай. ИшикӀда винелай хъсанбур, кӀаникай писбур, терездал атӀуз. Ва ирид лагьай эхиримжи асулни гьарамдиз, гунагьдиз аватзавай рекьер кӀевун. И муамилайра, яни инсанрихъ галаз алакъайра ва хас яз и къенин чи тарсунин, яни тижаратдин месэлайра алимри пара къайдаяр эцигзава. Ва гьабур вири бязи алимри лагьайвал, и пуд къайдадиз хквезва: зулум тахьун, риба тахьун ва гъарар тахьун. Яни и къачузвай шей малум ва ачух-ашкар хьун. Бязи алимри лугьузва хьи, гьабур вири и са къайдадиз хквезва: зулум, гьахъсузвал тахьун. Гьамани Аль-Бакъара сурадин 188 лагьай аятдиз хквезва, Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва, има къайда яз рикӀел хуьх: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Куьне сада садан мал-девлет батӀил рекьел немир. Сад лагьай асул вуч тир? Муамилаяр, яни алиш-вериш, кеспи, къазанмишун, идан асул гьалал я. Са ни ятӀани, са вуч ятӀани гьарам лагьайла, Къуръандай ва гьадисрай субут, делил гьада гъана кӀанзава. Гъун тавуртӀа, чун асулдал хквезва, амани гьалал я. Аллагь Таалади вуч лагьанвай: وأحل الله البيع. Аллагь Таалади алишвериш гьалаларнава. Аль-Аъраф сурадин 37 лагьай аятда лугьузва хьи: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Я Мугьаммад, лагь абуруз, Аллагь Таалади гьарамарнавайбур анжах фагьиша гунагьар, винелай аквазвай ва чинеба, ва гунагьар, ва гьахъсузвал, ва гьадди часпарилай алатун, масадан гьакъиниз гьахьун, гьахъсузвал авун, ва Аллагь Тааладиз ибадатдал тай-туьш ширк авун, са субутни авачиз, ва Аллагь Тааладал буьгьтан вегьин, чиз-чин тийиз диндикай рахан. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Гьакъикъатда чна чи элчияр, пайгъамбарар, муъжизаяр, ачух-ашкар субут, баян гваз ва гьабурухъ галаз ктабни ракъурнава, терезни, инсанар адалатлу хьун патал. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, Аллагь Таалади лагьанва гьадис къудсида: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Эй зи бендеяр, за жува-жуваз зулум гьарамнава, квезни куь арадани за зулум гьарам авунва. Ва маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Эй иман гъанвайбур, Аллагьдин вилик мягькем дин гваз, халис рикӀив, Аллагьдин вилик адалатлувилив шагьидар хьухь. Квез куь душманри, гъейри-мусурманри зулум ва я гьахъсузвал ийизва лугьуз, адалатсузвал ийимир гьа. اعدلوا, адалатлувал ая, ам такъвадиз мукьвал я. Аль-Бакъара сурадин 188 лагьай аятда лугьузва: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Куьне сада садан мал-девлет батӀил рекьел немир. Маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Эй иман гъанвайбур, куьне сада садан мал-девлет батӀил рекьел немир, إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Анжах куь разивилелди тижаратдин рекьел не. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Гьар са мусурмандин иви, мал-девлет ва намус муькуь мусурмандиз гьарам я. Пуд лагьай асул риба тахьурай, салам, процентар. Ва амни кьве жуьре ава: буржуна, алишверишда. Буржуна, яни буржи гана са вацралай кьилелни эциг хъувуна вахкунал шартӀ эцигзава. И кьилел эцигзавайди кьве патани гьарам я, риба я. Кьвед лагьайди тижаратда риба. Амни кьве жуьре ава: я артух хьунал, я геж хьунал. Ва адан баянни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ачух-ашкар гана лугьузва: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد. Къизил къизилдихъ галаз, гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз, къуьл къуьлуьнихъ галаз, мух муханихъ галаз, хумрав, яни хурма хурмадихъ галаз, кьел кьеленихъ галаз дегишардайла, кьве патани сад хьуй, микьдар сад хьуй ва гъиляй гъилиз хьуй. Къизил къизилдихъ галаз ва яки гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз дегишдайла кьве шартӀ ава: гъиляй гъилиз ва кьве патани микьдар, вес, граммар сад хьун. Ва гьакӀни къуьл къуьлуьнихъ галаз, мух муханихъ галаз. Амма къизил гуьмуьшдихъ галаз ва яки къуьл муханихъ галаз дегишдайла са шартӀ ава: гъиляй гъилиз хьун. Ва гьакӀни пуларни. Манат рубледихъ галаз дегишдайла са шартӀ ава: гъиляй гъилиз. Амма къизил, гуьмуьш, пулар недай шейэрихъ галаз дегишардайла са шартӀни авач. Яни пул гана къуьл къачудайла пака хъгъайтӀани жеда. Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالىди ачух-ашкар баян гана, хабар ганва, рибадикай яргъа хьухь лагьана, лугьузва: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. Эй иман гъанвайбур, Аллагьдикай кичӀе хьухь ва а амай риба тур, эгер куьн муъминар ятӀа. Адалай кьулухъ лугьузва: эгер гьакӀ тавуртӀа, Аллагьдин ва Расулди квез галаз дяве тухуда. Рибади мал-девлет берекатсузарзавайди я. Амма гьалал тижаратди, алишверишди берекат гъизвайди я. Маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Эй иман гъанвайбур, къат-къат а риба тӀуьмир, Аллагьдикай кичӀе хьухь, белки куьн бахтлу жеда. Лугьузва Жабир лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. Аллагьдин Расулди лянат авунва, яни Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀузвайди я, риба незвайди ва адаз гузвайди ва гьам кхьенвай катиб ва шагьидвалнавай кьве шагьидни. Гьадис имам Муслима риваятнава. Яни и гьадисди къалурзава хьи, риба незвайди ва гьадаз куьмекзавай кьванбур, и кӀвалахда иштирак ийизвай кьванбур вири лянатдик акатзава, Аллагьди вичи саламатрай. Эгер хабар кьуртӀа, вучиз Аллагь Таалади риба гьарамарнава, вучиз лагьайтӀа им гьахъсузвал я. Има арадал са шейни алачиз масадан мал-девлет тӀуьн я. БатӀил рекьел, Аллагь Таала лагьайвал. Фикир це, кесиб инсандиз атанва бурж кӀан хьайила, буржуникни кутурла ва кьилелни эцигна хкваш лугьузва. Има рагьмет туш, им зулум ва винел кьуьл лягьун я. Рибадин рекьер, хулар пара авайди я. Амма за са гьадис я кӀелайди, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ругуд шейин тӀвар кьуна мисал яз къалурнавай. Кьуд лагьай асулни: къачузвай шей вилериз такур са шей тахьурай, чизвай малум шей хьурай. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къадагъа авунва ваз авачир шей маса гуз. Яни шикилдай къалурна, пул къачуна, за ваз агакьарда лугьумир. Ва я ки алимри мисалар гъизва: гагьатнавай балкӀан я, цававай къуш я, ецевай балугъ я. Ва гьакӀни къачур шей сагьибдин патав гумукь тавурай, къачуна а патал эцигна ва я ки жуван патав къагъайла кьулухъ. Ва я ки эркек гьайван, месела, жангак хъайзава, гьадал пул къачузва. Белки дана жедач, ва я ки тарал тахьанвай шейэр, майваяр маса гузва. Яни и асулда къалурзавай гъарар тахьун, яни ахир кьил малум хьун. Гьелбетда, вири кӀвалахар там малум жезвай туш. Ина лап ачух-ашкар малум тушир шейэр, яни къачумир, маса гумир, алишвериш ийимир лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Сада садаз зарар, зиян гун тавун патал, къалар тахьун патал. Ачух-ашкар малум хьайила маса гуз жезва. Ва я ки, месела, страховка ийизва. Вуч хьайитӀани, яни пака са шей хьайитӀа, вичи дуьз хъийида лугьуз. Белки са шей жедач, яни арадал са шейни алачиз пул незва, им гьарам я. Вад лагьай асулни мейсир тахьурай, яни къумар. Кьведа-пуда пул вегьена вуж гъалиб хьайитӀа, гьаданди жезва. Яни им гьакӀ акъвазай чкадал масадан мал-девлет батӀил рекьел незва лагьай чӀал я. Фикир це, Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Маида сурадин 90 ва 91 лагьай аятра вуч лугьузватӀа: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Эй иман гъанвайбур, гьакъикъатда чехир, мейсир, буьтер ва азлам чиркин, мурдар шейтӀандин амал я, адакай яргъал хьухь, белки куьн бахтлу жеда. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. ШейтӀандиз кӀанзавайди и кӀвалахрал анжах куь арада душманвал, сада сад дакӀанвал тун я, чехирдал ва мейсирдал ва зикридикай, Аллагь рикӀел гъун, капӀ-тӀаатдикай яргъал авун я. فهل أنتم منتهون. Куьне бес хъийидай тушни? Вуч лагьанай? Чехир, яни тӀимил ва пара пиянарзавай гьар са шей. Мейсир, яни къизгъин къугъунар я, пул эцигна, ансаб, буьтер я, азлам лагьайла, тӀваларал кхьизвайди я. Ун ва я ки ваъ, ва я ки зурабиди заз эмир гана, ва я ки зурабиди заз къадагъа авуна. Кьвед-пуд тӀвал, яни са къапаниз вегьена, гьана акъудзава. Гьана акъудзава. Ун акъатайтӀа, яни физва, физвай чкадиз. Ваъ акъатайтӀа, физвач. Пуд лагьайди акъатайтӀа, мадни килиг хъийизва. Яни има гьи чи девирдин гороскопдиз ухшар фалар я, гьарам тир исламда. Ва Аллагь Таалади вегьизвай буьгьтанар я. Яни къисмет, вичин къисметдиз килигзавайди лугьуз. Има мурдар, чиркин, шейтӀандин амал я. Идакай яргъал хьухь, белки куьн бахтлу жеда лугьузва Аллагьди سبحانه وتعالى. Ва гьакӀни и карди рикӀера душманвал, сада сад дакӀан хьун, къалар, берекатсузвал ва зикридикай, купӀункай яргъал ийизва. Вахт кьазва, мал-девлет физва, батӀил рекьел сада садан мал-девлет незва. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: сада лагьайтӀа, ша чун къумар къугъван, садакьа гурай лугьузва. Яни каффара яз, штраф яз, Аллагьдин вилик садакьа гурай лугьузва гьа гунагь гаф лагьайдай. Чи девирдин базардин мисал гъайитӀа жеда. Фулан-фулан шейэр къачуртӀа, вучахъ галаз акъажунва фулан шей гъалиб, фулан шей гъалиб хьун патал, яни мусабакъадиз гьахьуртӀа жеда лугьун. Ругуд лагьай асул сидкь ва аманат хьана кӀанзава. Таб, алдатмишун ва хиянат тахьурай. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Алиш-вериш ийизвай, къачузвай ва маса гузвай кьве инсандиз ихтияр ава межлисда аламаз фикирдай. Яни къачунвай шей вахкун ва я ки маса гайи шей элкъвена къахчун. Амма межлисдилай чкӀайдалай кьулухъди ихтияр авач. Ахпа лугьузва: فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. Эгер хиянатвал тавуна, таб ва алдатмишун тахьана, гьалал ва михьивилел, садикь яз, ачух-ашкар, михьи гьалалвилел алиш-вериш авунватӀа ибуру, Аллагь Таалади абуруз берекат гузва. وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. Эгер чуьнуьхарна, яни эйибар чуьнуьхарна ва тапарарватӀа гьа кьведани, абурун тижаратда, алиш-веришдин берекат къахчуда Аллагьди. Яни ваз хийир гудай туш, вуна чарар гьисабзава, абурун берекат фидайди я. Фикир це Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадисдиз, имам Муслима риваятнава: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Пуд касдихъ галаз Аллагь Таала къияматдин юкъуз рахун хъийидач, абуруз килиг хъийизвач ва абур гунагьрикай михьи хъийизвач ва абуруз тӀал авай азабар ава. Сад лагьайди المنان, са шей гана чинлай лягьзава, за гайиди, за гайиди лугьуз. والمسبل إزاره, винел алай пек, яни юкьвалай агъуз алукӀзавай пекер, кӀвачин кӀараб кӀаламдилай агъуз алукӀзавайбур, исбал. والمنفق سلعته بالحلف الكاذب, ва табиз кьин кьаз вичин товар маса гузвайди. Са сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم базардал фена, маса гузвай шейэриз гъил кутуна килигнава. КӀан кьеженва, винел пад къуру я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ما هذا يا صاحب الطعام؟ И тӀуьнин иеси, маса гузвай, им вуч я? Сагьабади лугьузва: أصابته السماء يا رسول الله. Марф кьана кьеженвайди, я Расулаллагь. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس؟ Вуна вучиз а кьежей пад винел акъуднач? Ачухарна кӀанзавай тир, баян гана кӀанзавай тир, ида эйиб ава лагьана. Вуна а кьежей пад винел вучиз акъуднач инсанриз аквадайвал? Ахпа икӀ лагьана: من غش فليس مني. Ни алдатмишарзаватӀа, ам закай туш. Таб ва хиянат тахьун патал алимри кьуд къайда эцигнава. Лугьузва хьи, ви товардин алачир тариф ийимир, авачир гафар тариф ийимир ва кьинни кьаз тахьуй гьа. Кьвед лагьайди, галай эйибар чуьнуьхмир, нукьсанар чуьнуьхмир. Пуд лагьайди, адан микьдар, адан вес атӀумир. Ва кьуд лагьайдини, къимет лагь, чуьнуьхармир. Яни бязибуру рахана, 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 тарифар авуна, кьинер кьуна, кьуна, эхирда пара къимет лугьузва, ахпа адавай гьа чизвач, тарифарна эхир тапарарна. Кьинер кьун тавуна, тарифар тавуна, эйибар винел акъатнайтӀа ва къиметни лагьанайтӀа, ам кьиляй гьатзавай тир. Вуч лугьузва тамаш Аллагь Таалади Ал-Мутаффифун сурада: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. Терездал атӀузвайбуруз вайл хьуй, яни жегьеннемдин азаб ва яки жегьеннемдин дере. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. Вичи къачудайла там ацӀурна, нукьсан галачиз. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Масадаз алцумдайла кимиз атӀузва. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Абуру фикирзавай тушни, абур къиямат юкъуз, а чӀехи юкъуз Аллагьдин вилик гьашр хъийизвайди, сурукай къарагъар хъийизвайди. يوم يقوم الناس لرب العالمين. А юкъуз алемрин Раббидин вилик къарагъар хъийизвай. Ирид лагьай ва эхиримжи асул: سد الذرائع, яни гьарамдиз аватзавай рекьер кӀевун. Месела, чехир гьазурзавайдаз уьзуьм маса гумир, вуна гунагькардиз куьмекзава лагьай чӀал я. Фитне авай вахтунда яракь маса гумир. ПӀапӀрусдиз цӀай ян патал спичка це лагьайтӀа маса гун тавун. ЧукӀул маса гун тавун, эгер ваз чир хьайитӀа, къал кваз хьайитӀа. Яни са гьим ятӀани ян мумкин я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Сада садаз гунагь, сада садаз душманвилел ва гунагь кардал куьмекмир. Ва гьакӀани тапарик акатзава гьа малдарвал авун, алиш-веришда гьа малдарвал авун. Месела, Аллагь سبحانه وتعالىди кьенвай гьайванрин пияр маса гумир лагьайла, ягьудри цӀурцӀурарна, гъери яз маса ганва. Лугьузва хьи, яни им пияр туш кьван, гъери я лугьузва. Яни Яни Аллагь Таала алдатмишарзава вичивай хьайитӀа, амма вичи вич алдатмишзава. Яни тӀварар дегишарналди вуна, ам гьалал жезва лагьай чӀал туш. Месела, буржи гузва, чизва хьи, кьилел савкьват, гьадияни алаз вахкузвайди. Имани ку рибадиз гьахьзавай амалдарвал я. Аллагьди вичи саламатрай. Бязи алимри муьжуьд лагьай къайдани асални къуллузва, лугьузва хьи, гьар са зарар авай масадаз алишверишни гьарам я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай эхир: لا ضرر ولا ضرار. Жува жуваз ва я ки масадаз зарар гуз ихтияр авач. Месела, рушветдал ва я ки инсанриз герек авай тӀуьнар кӀватӀна са складда, пака са шумуд къат багьа хьайила маса гузва. Инсанриз, кесибриз зарар гун патал каш авай вахтунда, ва я ки са мусибат кьилел атана, гьерекат акатна са шей маса гуз хьайила, къимет агъуззава. Къимет кӀарарал вегьизва, адаз зарар жедайвал. Ва гьакӀни алимри лугьузва, гьар са Аллагь Таалади гьарамарнавай алишвериш батӀил я. Риба, чехир маса гун, кицӀ маса гун, гьашаратар маса гун, вакан-як маса гун ва гьакӀа. Ва эхирдай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Тааладиз низ хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида. Аллагь Тааладивай тӀалабзава чун динда факъигь авун, ахиратдиз хийир гудай илим гун ва халис рикӀив, ихласдал амал къисмет авун, ахпа дават ва эхирда кьван сабур. Амин. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: الدين النصيحة, дин насигьат я. Эвела жува жуваз, ахпа квез насигьат яз авунвайди и тарс. Куьнени масабурузни насигьат ая. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.